¡Eres una maldita cucaracha! ¿Crees que puedes conmigo? Vale. Hora de practicar antes de matar a esta victoria. Acabemos con esto. Mano a mano. Añadiré tu cadáver a mi ejército. No está mal. ¡Sigue disparando! ¡No, no te rindas! Eres más fuerte de lo que pareces. ¡Oh! ¡Me ha mordido! ¡Lo prometo! Esta es el poder del amor paternal, Me gusta el cañón, ¿Te diviertes? ¿Te has puesto el cinturón? ¡Tiempo! ¡Ante mi glorioso Espero! Tendré que darle las gracias a la zona de mi otra mujer. La mataré con el poder que ella me dio. Eso es lo que se llama un buen hijo. Te aplastaré como un bicho. ¿Sabes por qué? He estado bajo el yugo de esas cosas. Los aldeanos son solo peones inimportantes. Yo lucho por la libertad. Usaré a tu preciosa para ser más poderoso que tú. Es la hora, hija. Se acabó el recreo. ¡Hora de bajar del pedestal! ¡Estoy harto de ti! ¡No! ¡Mi ejército de metal! Voy a acabar con el idiota de Chris Redfield. Pero primero tú. Ahora muere como si el mundo lo viese. Allá vamos, Ethan. La recta final. Bueno, ¿qué piensas? Acaba, ¿verdad? Sí. Carne y sangre jamás me vencerán. Estos no son David y Goliat. Son Ethan y su sangriento final. ¡Vamos! Deberías haber aceptado mi oferta. Verás a Rose en la otra vida. El poder de Rose será mío en cuanto mate a mi alma.